hte, dai mung ai tara agyi ni, dai ni du sa ai nu wa ni yawng hpe shi sha dum kau sai hkrum i? Shi sha gaw Indiana hpungga hpung kaw na re, ya shi sha shagai na ja chyum ga gaw, Yawhan a shagun dat ai laika langai, daw kaba 4, daw kaji 7 kaw na 10 du hkra re. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga, tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw, Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e hkrung nga mali ga nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tsawra myit, tsawra ai lam madung rai nga ai.